bersama gua Edward ya. Jadi hari ini kami berada di kebun. Jadi saya mau kasih tutorial cara menebang pohon yang sepaha orang dewasa kali ya. Nah, oke, kita langsung mulai aja. Jadi guys, ini pohonnya kita akan tebang. Nanti kita buat taki awalnya, nanti kita buat di sini aja ya. Karena pohonnya miringnya ke arah kanan. Jadi kita buat takiknya di sini. Lalu kita buat caratannya nanti di sinilah ya kira-kira. Nah, nanti baru kita balas dari sini. Ya, nanti caratannya mungkin kita bikin sampai tengah atau 40% aja ya. Oke, langsung kita mulai. Itulah kira-kira ya. Tapi yang terpenting di sini, ayo kita jaga keselamatan diri kita ya. Jangan sampai kita nanti malah ketimpa pohon. Karena juga kita tidak tahu nanti ya, pohonnya bisa saja tumbang ke sebelah kiri. Jadi kita jaga aja keselamatan kita ya. Ya, sekian tutorial dari saya. Terima kasih, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dadah.